Pamiarsa, pemerintah Provinsi Bali durung ngajuang vaksin ternak antuk nambakin panglalah penyakit mulut dan kuku PMK, rumasuk Kabupaten Jembrana sane kauningin pinih akeh madue populasi ternak sampi miwah bawi. Punika mawinang sangkaning durung kapanggihnyane kasus PMK ring Bali. Dinas Pertanian dan Pangan Kabupaten Jembrana, I Wayan Sutama maosang, Kabupaten Jembrana taler madue potensi populasi ternak sampi miwah bawi sane dahat akeh, nanging durung kaduduhang antuk ngajuang vaksin ternak. Katarkayang puniki mamargi sangkaning Bali kantun ngranjing zona hijau PMK sane ngawinang vaksin inucap kawelengang ring wewidangan sane keni panglalah. Kantos mangkin Bali pamekas ring Jembrana durung kapanggih kasus PMK sane ngawinang pangiriman ternak ka dura Bali kadadosang lantur mamargi. Nanging antuk ternak sane jagi ngranjing Bali nenten kadadosang, rumasuk kambing sane akehan rauh saking Jawa. Ring sajeroning utsaha nambakin panglalah peternakan skala besar, inggihan ring soroh sampi, kambing miwah bawi, kalaksanayang biosecurity malarapan panyemprotan disinfektan sane raja kamargiang, raris indik vaksin hewan ternak kakantenang durung mamargi. Surya Dharma, Bali Post, nguningayang.